Arestado ang sarong target sa search warrant operation na kabale sa Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs kan PNP alas 7 nin aga kasuudma, Marso 9. Ang pinagsararong pwersa kan Jose Panganiban MPS, Regional Police Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Intervention Unit, Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company na pinamamayuhan ni Police Major Ace Flores ang nagdakop sa 43 anyos na sospek na minero kan Purok 5 Barangay Plaridel, Jose Panganiban, Camarines Norte. Nakuha sa nasabing operasyon ang sarong pidaso nin color brown na leather wallet, laman ang anum na pidaso nin katamtaman sa dakula na selyadong plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu, asin sarong dakulang pidaso na plastic sachet na may laog man nin pigtutubudang shabu, asin pigkakarkulong nasa 10 gramo, asin nagkakantidad 68,000 pesos. Sarong lalaki po na nakatala sa Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs ng Kapulisan ang nasa kote po sa isinagawang search warrant operation kang PNP Jose Panganiban. Ini po ay saro sa sigasig, resulta kan saro sa mga sigasig na kampanya laban sa pinagbabawal na droga na kung sa inang Panganiban PNP ay nagsagawa ng bypass operation para po sa sarong search warrant operation para po sa sarong tao na kinategorize as high value target. Mientras tanto, mag-aalas 8:40 nin banggikan parehong aldaw na aresto man kan Paracale MPS sa pamamayo ni Police Major Fernan Segundo, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin kan 2nd PMFC PTT sa pakikipagtabangan man kan PIDEA ang 37 anyos na babaye kan Purok Camagong, Barangay Poblasyon, Paracale, Camarines Norte. Sa impormasyon, inarestar ang sospek matapos na mabakalan kan pusher buyer nin sarong plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu. Nakumpiskar man sa sospek ang duwapang selyadong plastic na pakete nin pigtutubudang shabu, sarong pidaso nin 1,000 peso bill, dangan ang 34,000 pesos na budol money. Pigkakarkulong abuton sa 6 na gramo nin shabu ang nakumpiskar sa sospek na nagkakantidad 40,000 pesos. At para doon naman po sa mga tao na sa ngayon po ay gumagawa pa rin ng mga illegal activities, particular nga dito sa involvement dito sa illegal drugs, ay kung maaari po ay pakiusap po ng mga kapulisan ay itigil na po nila yan at tumulong na lang para sa kaunlad ng ating bayan. At ang may papangako ko po sa inyo ay kung ano po yung pwedeng gawin ng pulis para kayo po ay mapagbago ay gagawin po natin in coordination na rin dito po sa ating local government unit. Sa datos kan Camarines Norte PPO, poon Pebrero 27 hasta kan Marso 5, total na 14 persona na ang naarestar sa anom na magkakasuay na operasyon na pigkondusir sa nasambit na probinsya. Sa kabilugan, 88.2 gramo nin shabu, kantidad sa 600,200 pesos na nasa pangataman ngunyan kan otoridad. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang duwang sospek na parehong nahahampang ngunyan sa pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.